Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 11 September 2021. Batang berita, semua sektor ekonomi di nengeri tu deka dibuka baru nganti program imunisasyen COVID-19 tembu dipejalaika. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pemutus nya bepanggai ngagai program vaksinasyen ke benung chakah dipejalai ba selampur nengeri tu. Kita melihat bagaimana program kita ni. Kalau program kita sudah lengkap, sudah tentu ketahanan di dalam masyarakat kita sudah meningkat dan kalau jangkitannya boleh menurun, maka kita tentu dapat buka sektor-sektor ekonomi kita. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah ngabas program imunisasyen nembiak ba Palan Meri Vaksin PPV Dewan Suarah Seri Aman sehari tu tadi. Kepala Menteri madah rayat negeri tu mega patut nelebak kediri enggau pandemik COVID-19 ti deka ngalih ngagai endemik. Satu perkara yang saya nak tekankan di sini ialah we have to live with the COVID. Apabila kita dah siap ini, sekarang ini jangkitannya dari sudut number agak tinggi bagi kita, 3,000 lebih. Hari ini lebih kurang 3,700. Tapi kebanyakannya adalah kategori 1 yang tidak bergejala. Dan kalau ini keadaannya, ia tidak membahaya kategori 1 dan kategori 2. 99% kategori 1 dan 2. Buat mana ia akan meningkat ke peringkat apa disebut sebagai endemik, iaitu kita ada ketahanan, maka jangkitan tidak serius. Apa yang perlu ialah kita jaga diri, SOP kita seperti penyakit-penyakit yang lain. Berebak ngunyak program imunisasyen COVID-19 ungkup nembiak berumur 16 ngagai 17 tahun di Seri Aman peringkah dipejalai ke Berenggat kenyau 8 September 2021 ngagai 2,179 nembiak hari 7 buah sekolah sekondari. Kena ke Kepala Menteri, bisik 1,482 nembiak bak Seri Aman udah nerima dos keterubah vaksin nakak 9 September. Kuya sidak keterima vaksin tu nembiak hari SMK Engkelili, SMK Lubuk Antu, SMK Melugu ngau SMK Saint Luke. Dan saya telah diberi taklimat bahawa di bahagian Seri Aman sebanyak 7 buah sekolah dan 2,179 murid berumur 16 hingga 17 tahun menerima vaksin ini mulai 8 September 2021. Sehingga 9 September, maknanya September semalam lah, di Seri Aman kita telah memberi vaksinasi kepada 1,482 remaja. Dan ini bermakna kita telah memberi dos pertama kepada mereka di sekolah SMK Engkelili, SMK Lubuk Antu, SMK Melugu dan juga SMK Senduk. Nangkan kenyak Kepala Menteri Mada, program imunisasi ungkup nembiak berumur 12 tahun ngagai 15 tahun dekat dipercalai ke nyentuh ujung Oktober tau ila pengudah program imunisasi ungkup sidak ke berumur 16 engau 17 tahun tembu. Ini bermakna bahawa mereka ini telah diberi suntikan vaksinasi. Kita harap mereka yang berumur 16-17 tahun ini akan mendapat lengkap. vaksinasi sebelum sekolah berbuka iaitu pada 3 Oktober. Sebelah situ kita akan terus memberi vaksinasi kepada remaja yang berumur 12 tahun hingga ke 15 tahun. Dan ini kita harap akan dilengkapkan pada hujung Oktober, kira-kira 22 Oktober ataupun 26 Oktober. Sama bisi ngulu program tu Sapit Kepala Menteri Sarawak, Dato Amar Douglas Uggah Embas, Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak, Dato Sri Dr. Sim Kui Hian, Menteri Muda Pengintu Pendiau Raban Bansa, Dato Francis Harden Hollis, Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato Amar Jaul Samion enggau Adun Lingga Simoi Peri. Dulu agi ari nya Kepala Menteri bisi ngabas projek ngemanah ke Waterfront Sri Aman ke beungkus 9.67 juta ringgit. Ba pejalai nya, iya bisi mendingka penerang ke dikenataika Sekretari Opis Kunsil Pelilih Sri Aman, Tay Guan Huat pasal status projek nya. Projek nya dipelaba tembu bulan September tu enggau pemanjai 350 meter deka nyadi siti agi produk dagang temuai di Sri Aman. Palan nya bisi disikap enggau palan main asal, tower peninjau, palan makai kelimpah nyadi palan besai endur ngatur pengerami benak. Berita udah tu, urung 393 iku nembiak ari SMK Semunjan Numur 1 enggau SMK Sri Sadong nerima tujuh vaksin dos keterubah Pfizer kena Hari Lima. Adun Simunjan, Awla Dris ke bela bisi ngulu program meri vaksin ungkup raban nembiak pelilih Simunjan ke beumur 16 enggau 17 taun nya. Kenu ku iya, bisi 393 iku nembiak udah nerima vaksin nya kemari. Udah nya, sida ke nadai ulih datai ketegal PKPD ari Kampung Melanjuk, Kampung Nanas enggau Kampung Sageng deka divaksin ba hari bukai. Jadi saya melihat sambutan untuk vaksinasi di peringkat sekolah pada hari ini ianya amat lancar dan amat-amat menggalakkan, di mana sokongan daripada ibu bapa amatlah menggalakkan dan saya lihat turn up pada hari ini memanglah amat baik sekali. Berebak enggau nya, Prinsipal SMK Simunjan Nombor 1, Paul Anka Sute maya dirandau madahka program nya dipejalai mungkur dua buah sekula iya nya SMK Simunjan Nombor 1 enggau SMK Seri Sadong. Dan program ini nampak berjalan lancar dengan bantuan daripada pihak daripada pejabat residen, pejabat daerah dan juga pejabat pendidikan daerah Simunjan, ya, dengan telah menampakkan bilangan murid yang datang pada awal pagi tadi begitu ramai, kebanyakannya daripada kawasan luar bandar, ya. Pada awal pagi pukul 8 dah kita mula. Lebuh dipinta meri timbal pasal program nya, dua iku nembiak iya nya Anderson Kana Tapa enggau Camilla Rinta Johnny madah diri chukup gaga laban udah divaksinasyen lalu seduai iya meri terima kasih ngagai perintah laban udah ngatur program meri vaksin ungkup nembiak sekula. Diatu sida ngasi kediri lebih berani laban udah betuchuk vaksin COVID-19. Saya berasa gembira apabila menerima suntikan pertama di sekolah SMK Semunjan Nombor 1. Dan saya berasa lebih yakin kerana telah mendapat suntikan tersebut. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada KKM. Saya mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan telah memberi vaksin kepada murid-murid dekat SMK Semunjan Nombor 1. Pia mega Residen Bagi Menua Mukah ke mega Chairperson JPBB Mukah, Hamdiah Bakir bisi datai ngabas PPV Dewan Suarah Mukah. Iya madah urung 402 iku nembiak bisi datai nerima tujuh dos keterubah vaksin COVID-19 kena Hari 4. Ku iya, semua endur ba Mukah bejalaika program vaksinasyen ungkup nembiak beumur 16 ngagai 17 taun dikena nyapai juluk imuniti beraban sebedau sekula dibuka baru berengkah 3 Oktober tu ila. Hamdiah madah perambu nembiak ke diasuh nerima tuchuk vaksin di PPV sekula enggau program outreach. baka ke dirimpih tu. Agi bekaul enggau Covid 19, peranak kampung Menuang Baru ti diasuh nitih atur mindah betagang dipekul PKPD nerima bantu barang pemakai ari seberkas pampang Batu Danau. Pengawa nyuaka bantu nya kemari dikemujurka Sapit Chairman Seberkas Batu Danau, Jangan Bakar ti ngarika Adun Batu Dana ke mega Chairman Seberkas Batu Danau, Paulus Palu Ngumbang. Kelimpah ari nya, raban Seberkas Batu Danau bela bisi ngabas raban terabai menua ke benung bejalaika pengawa lalu nyuaka bantu pemakai ngagai sida. Terus nampung isi berita, Pengerami Hari Malaysia ke deka dirami kena 16 September ninting taun ke bendar dikena ngingatka rayat pasal penumbuh Malaysia nyadi sebuah menua ke progresif sereta beserakup. Raban orang periman ke dirandau pemberita Unit Komunikasyen Perintah Sarawak, UKAS, kemari bisi bekunsika penemu diri pasal Hari Malaysia lalu sida madahka hari besai nya patut dirami laban nyadika kelai penyerakup rayat pupu bansa. Nya alai sida meransang mensia mayuh ingatka hari besai nya nyadi pelasar terus beserakup enggau nulung pangan diri sekumbang napi pandemik Covid 19. Yang tahu saya hari Malaysia ti Sarawak bergabung dengan Sabah atau dengan Semenanjung Malaysia lah. Maknanya kita udah dah bersatu lah. Tanah Melayu tu bersatu jadi kita nyambutkan hari Malaysia tu. Pesanan kami kita seluruh Malaysia tu lah macam Sarawak, Sabah dan Semenanjung harap kita bersatu bersama lah bekerjasama untuk menghapuskan Covid tu. Kan masa tu kita menghadapi masalah Covid, masalah kehidupan rakyat kita tu banyak susah. Jadi kerajaan mesti perlu melihatlah memandangkan apa kata orang keperluan untuk rakyat. Selamat menyambut Hari Malaysia 16 September tu lah. Pada pendapat kami, Hari Malaysia adalah sangat bermakna sebab di sialah kita akan ingat di sini kita mula bangun, di sini kita mula-mula belajar tentang perpaduan dan pentingnya kerjasama serta nilai murni yang lain. Hari Malaysia perlu disambut adalah supaya kita sebagai rakyat Malaysia and orang Sarawak sentiasa ingat bahawa kita terumpama di bawah bumbung yang sama. Selain ia jua untuk meningkatkan semangat patriotik dalam diri kita tok dalam memperingati perjuangan-perjuangan pahlawan kita zaman dolok dalam memerdekakan tanah Melayu dan menyatukan Sabah, Sarawak dan tanah Melayu and dinamakan Malaysia. Harapan kami untuk semua rakyat Sarawak adalah supaya jangan sesekali memandang rendah pasal negeri kita tok, negeri kita Sarawak. Kita harus bersatu padu dalam memajukan Sarawak sekaligus menyumbangkan kepada pembangunan Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Okey, makna Hari Malaysia bagi kami ialah di mana kita Semenanjung, Sabah dan Sarawak apa kita bergabung, bersatu hati dalam pembentukan negara Malaysia yang tercinta. Pada kami yang penting sebab kita macam kita sendiri, kami sendiri lahir di Malaysia, memang anak Malaysia lah. So bagi kami yang kira salah satu yang harus kita raikan bersama. Okey, pesanan kami untuk semua rakyat Malaysia, kita harus still kena jaga SOP untuk apa kesihatan kita, bukan diri kita aja, untuk orang sekeliling juga, untuk keluarga kita, orang yang kita sayangi lah. Selamat Hari Malaysia. To me, the importance of Malaysia Day would be the combination of us, Sarawak, Sabah, with Semenanjung Malaysia. It is the combination of these three states being one united. As a Malaysian, I think for us fighting this pandemic, us interracial as united as one to fight over this pandemic times, we Malaysian will come together as one to fight this pandemic together. Happy Malaysia Day! Dikena ngujungka berita, inisiatif Perintah Besai enggau Perintah Nengeri nyediaka bemacham bantu ke bendar udah meri pengelantang ngagai rayat kelebih agi ba Sarawak dikena ngelempungka tating penusah napi ketegal pandemik Covid-19. Asil randau pemberita Unit Komunikasi Perintah Sarawak UKAS beratika tebal agi raban penerima bantu nya meri besai terima kasih ngagai perintah enggau berekat bantu ke udah diberi ngagai sida. Okay, syukur Alhamdulillah sekarang tu kerajaan pun dah membantu kita dengan adanya BKSS. So apa yang kita dapat nangga kini tu pandemik makin hari makin teruk, ada hari nya surut, ada hari nya apa kata orang menaik. Dengan syukur Alhamdulillah juga lah ada BKSS tu dapat menampung bagi individu yang susah kini tu yang enda buka kedai sik dapat, enda buka stall sik dapat. At least ada income sikit lah diberi kerajaan. Syukur Alhamdulillah lah. Dengan adanya bantuan daripada kerajaan, ia boleh meringankan, ia dapat meringankan sedikit sebanyak beban sebab oleh kerana musim pandemik tu banyak bisnes-bisnes ataupun sik ada pekerjaan, so dengan ada bantuannya ia boleh meringankan beban kita lah. Okay, manfaat daripada bantuan PKC dengan BKSS, okay, sedikit sebanyak dapat membantu untuk meringankan sedikit beban sekiranya lah golongan bujang ke ataupun yang bisnes ke. So walaupun memang masih banyak tapi ya, masih boleh membantu untuk meringankan beban di musim pandemik tu. Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 6.0 nya bela udah masuk ngagai akaun sida berengkah 30 Ogos 2021 lalu ba renggat keterubah Bantu Khas COVID-19 BKC deka diterima berengkah 6 nyentuk 10 September 2021. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban bulih ngaku Sima Tawil ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin malam tu, mensia mayuh diperansang ngambi bagi ba pekit poster digital nyerumba kimpin penyedar rabies. Pekit tu dibuka berengkah 10 nyentuk ke 24 September 2021. Selamat malam.